we have always getting better response from customers. Lot of footfall. From year 2015, we are participating in ProPak Asia Thailand. And this year also, due to COVID, there are lesser movement, but the key customer who are our customer and more people who are interested in our product are visiting frequently. At first, Liquid Box planned to be in ProPak exhibition and have a booth, actual booth there anyway, because we know that people around the world will come to ProPak especially for the packaging business. However, the COVID situation did not support us that much to be physically being there to meet our potential client and also our partners. So ProPak has offered us a hybrid exhibition, which actually answering what we are looking for, because we still want to meet our potential clients and also our partner, but without physically being there. So that's why, with no hesitation, we actually participate in hybrid exhibition. We have always getting better response from customers. Lot of footfall. From year 2015, we are participating in ProPak Asia Thailand. And this year also, due to COVID, there are lesser movement, but the key customer who are our customer and more people who are interested in our product are visiting frequently. At first, Liquid Box planned to be in ProPak exhibition and have a booth, actual booth there anyway, because we know that people around the world will come to ProPak especially for the packaging business. However, the COVID situation did not support us that much to be physically being there to meet our potential client and also our partners. So ProPak has offered us a hybrid exhibition, which actually answering what we are looking for, because we still want to meet our potential clients and also our partner, but without physically being there. So that's why, with no hesitation, we actually participate in hybrid exhibition. All right. Good morning, good evening, good afternoon, everyone. Welcome to ProPak Asia 21 series of webinars powered by ProPak Connect. So today is about drink and beverage trends of 2021. And we're coming to you today in collaboration with the International Society of Beverage Technologists and the Thai Beverage Association. So as you may have heard already, ProPak Asia 2021 has been postponed to September, on the 15th to 18th of September, due to the current situation. That is when our physical show will be at Bitech. But we're going to have the virtual events in June, so please look forward to that. A bit of a housekeeping. If you get disconnected, please rejoin using Zoom or using the YouTube link that has been provided. And if you have any questions, please drop in the Q&A box,
or put it in the chat if you'd like to start the conversation. So the first party today, and we'll be giving you the global and regional drink trends, will be the International Society of Beverage Technologies, or ISBT. We have esteemed speakers from ISBT, and I would like to just briefly introduce each of them and end with the first speaker of the day. So Mr. Sean Harrington will be capping off the session. He's the co-chairman of ISBT Asia Pacific and the managing director of JW Industrial Instrument. And the next speaker would be Mr. Manas Michel, the VP of Operations at ISBT and Director of Quality Transformation at PepsiCo. But the first speaker of the day, without further ado, representing ISBT, past president 2018 and 2019, Mr. Gary Robson. Hello, my name's Gary Robson. I'm a former president of the ISBT. From 2019 to 2020, I served as the Society's president, and I'm delighted to welcome you to the Beverage Trends 2021 webinar series. ISBT is co-hosting the series with ProPak Asia, and we are delighted to announce the expansion of the ISBT into Asia Pacific, where we will be attending ProPak Asia 2021. For more information, please go to the ProPak Asia website, where you will find the link to the ISBT. I would like to introduce to you my colleague, Manas Mitchell, who is also the former president of the ISBT, and he served 2020 to 2021. Manas will give you an introduction to the Society and the benefits and what it can do for you. Thank you very much for your time, and I look forward to meeting you all in person at ProPak Asia and the ISBT Asia Pacific event. Thank you. Okay, so welcome to everybody. Let me just share the deck. So my name is Manas Mitchell. I am Vice President of Operations of BevTech, and also Director of Quality Transformation at PepsiCo. So I'm in the industry for 25 years, 19 of those years as a member of ISBT. So certainly I've seen a lot of change in that time in our industry. And I've also seen ISBT being actually a big part of facilitating, enabling and supporting a lot of the change that has happened. So, some personal examples for me were, with ISBT's leadership, we have essentially transformed the carbon dioxide supply chain in the beverage industry, really fixing and resolving long-standing chronic issues for our industry that had led to a lot of major issues. So that really problem is fixed now, thanks to ISBT. On packaging side of things, there's been a huge amount of activity through, the packaging designs published through ISBT's Thread Specs portal. So picking one example from there, just one of those designs, PCO 1881, which is the neck finish, taking nearly 1 gram of resin out of the CSD bottle. So you can imagine the positive impact that has had on the environment around the world, and the huge savings it has generated for companies. And we've calculated it's multiple $1 billion it has saved beverage industry companies over the last number of years. And another example I think that I've been involved in is really where ISBT has developed industry guidelines, then which are adopted by obviously member companies, but also by regulators. And it's really a good way then of ISBT
ISBT being a trusted source of information, and regulators often, have adopted then the ISBT guidelines verbatim and incorporated them into their, country regulations. And obviously they're science-based regulations then, which is kind of what we want. So examples of that would be, HFCS in China and other Asian countries, for example. So obviously, the pace of change, will it slow down or will it speed up, do we think? And I've a funny feeling it's going to speed up even in the next years ahead. And I think ISBT can be, a big facilitator then in helping manage that change in a positive way for the industry and our members, companies and our members themselves. So I'm not going to kind of labor this slide, but if you just look on the right-hand side, there's Greta Thunberg, one individual, with the limited resources that she has had, and just think, she's been able to mobilize the masses to a particular agenda. So I think with the resources you guys have, individually and with your companies, and with the support of ISBT, a lot is possible in terms of how we can manage, change positively in our industry to everybody's benefit. So an important, aspect then of ISBT, this is a society where we have a lot of our, what I would say is, big competitors on the high streets, but also, when they come together, then often, can collaborate very effectively. And the antitrust policies are critical to make this happen. So, definitely watch out this week, and in all of your interactions with ISBT, definitely any discussions that concern, prices or anything related to prices, or anything to do with production volumes, constraints to production, things like that are, not to be discussed in ISBT forums. So, and often a rookie mistake is, when they see a nice, really cool new technology, how much is it? And clearly those kind of discussions would be cut off very quickly in forums like ISBT. So more information, can be obtained from ISBT's website on the antitrust policies. So I'm going to get into, who is ISBT, what committees are there, and really, focus on, how do you get the most out of your membership and how do you get the most out of BevTech next week. So ISBT, so who we are, and really, we're a non-profit organization that's focused on the, primarily on the scientific and technical aspects of the beverage industry, with the mission to enhance the promotion, development, and dissemination of knowledge relating to the art and science of beverage technology for the betterment of the beverage industry. So it's a society of individual members. So that's kind of a thing of note. We don't have corporate memberships as such. So there are individual members, coming from 50 different countries, and this society has been in operation for close to 70 years. So it is organized around technical committees, the technical aspects of it. I'll talk more about that shortly. And I've kind of alluded to it already. There's really trusted technical content comes out of the society, whether it's test methods, voluntary standards, which in effect become the industry standards, and training, wonderful training capabilities as well. And companies like my company, PepsiCo, and many other companies adopt ISBT guidelines almost verbatim and incorporate them into our internal standards.
Other societies take ISBT guidelines and use them. And as I've mentioned, as many governments around the world have taken ISBT guidelines and incorporate them into laws. So as I've mentioned, it's technically focused, and there is no other equivalent technically focused society in the beverage industry. And quick snapshot then of the what the society produces. Industry thought leadership. So there's a lot of industry issues discussed, and then collaboration. How do we go about resolving them? We're better together rather than fighting some of these battles on our own. Industry voluntary guidelines, which in effect become viewed as industry standards. There's a huge amount of technical information from, if you take, BevTech, all of the proceedings of this year's BevTech US will be available to review. So a topic like that might be useful next year as well. You can still look it up. All of the other international BevTech meetings, those proceedings are available. And going back the 67, 68 years of similar types of technical content. So if an issue pops up, chances are it's been discussed at an ISBT forum already, and there's some good technical content there to at least help you get a start on an issue. So if you have arsenic in your water issue, or bromate, or anything like that, there'll be huge amount of technical content on all of those that you can draw on to get you going. There's a beverage industry resource guide I'm going to talk about shortly. Obviously, there's a lot of conferences like the ones that you've signed up for. The education content is just growing and growing now, and Beverage Institute by ISBT is really the place now the beverage industry goes to for its technical education content. And there's a lot of opportunities, I think, for you to grow your career either by knowing the business codes in terms of what you learn. But also there's a lot of leadership opportunities within ISBT so that you can, potentially play a, industry leadership role as well as an internal company leadership role. So definitely get involved in the society would be, my main piece of advice for all of you. ISBT is affiliated with many other organizations. So a lot of the, beverage industry, typically kind of more lobby groups. A lot of manufacturing groups around the world, like the Contract Packers Association as an example, and then a lot of the ingredient and packaging groups around the world, and fountain beverage dispensing group, the IBTEA, as examples. And I would say ISBT is it is a unique society in terms of I think it's personality and how members interact with each other, its friendliness, but also in terms of giving back to the industry. And I know I'm very proud of our scholarship program. We now have 4 scholarships awarded each year to individuals that are outstanding students that have shown an interest in pursuing a career in the beverage industry. And you can see pictures of our 2021 scholarship recipients. I think a great example really showing the benefits of this program is one individual that's gone through this program. Some of you may know him, Zen Kramer, who was a ISBT scholarship recipient. We brought him then to BevTech. He presented at BevTech. He ended up doing an intern with one beverage company at PepsiCo, and then he ended up getting hired by Coke and has had a great career so far at Coke. And he ended up being chair of one of our technical committees. So, to be able to see somebody, grow and develop, and ISB to be able to support that type of career growth is a wonderful thing. So I've mentioned, the society is organized around the 9 technical committees, which are beverage gases, beverage operations and processing. So that's more the, the manufacture conversion process. Beverage and ingredient R&D, so the R&D side of things, sweeteners, sanitation and microbial control, packaging technology, quality,
retail equipment and fountain technology, and water quality and treatment. And really, you know, there's a lot of information on all of these, and each of these have subcommittees. I do recommend you go to the ISBT website, you know, from the menu, select committees, and you'll see then all of the chairs and officers and subcommittees and subcommittee chairs and officers of each of those committees on the ISBT website. And these committees and subcommittees are the ones then that produce all of the, you know, voluntary industry guidelines, the education content, you know, the scholarly forums, and really all the value content that ISBT produces. So what's the, you know, how do you leverage your membership? And you know, by being a member of ISBT, you now have access to all of ISBT guidelines and proceedings free of charge. So there's over 53 industry manuals and guidelines. I mentioned about the ISBT's thread specs drawing files, so you have access to those. Historical BevTech proceedings, I mentioned those already, and other content. You know, we've even got a, you know, Alicyclobacillus is a big issue with non-carbonated beverages. ISBT manages a Alicyclobacillus culture collection to, you know, foster research in development of test methods and technology, you know, in activation and thermal processing solutions to eliminate those issues as examples. So you have your fingertips now on some incredible technical information that's really relevant to our industry and your applications, and maybe that's what's different maybe to, you know, university libraries and other sources of information. So at the end of 2020, we launched the Beverage Industry Resource Guide, which is the premier resource guide now, you know, in the industry. And already in a short space of time, you know, you can go to the resource guide and find out about, you know, member companies and what goods and services they have, and how they can, you know, improve your food safety and quality, how they can, you know, make your process more efficient and increase your profitability. So already there's 250 soft drink brands in the listings, 60 regional bottling companies, 20 consulting firms, and over 350 supplier members. And this is all managed by a company called DataKey Communications. And ISBT members then do have the option then to purchase additional sponsored content within their listings to further showcase their offerings. And I've mentioned BevTech by ISBT, and you know, this, you know, it really is where the beverage industry goes for its technical learning content. On your screen, you can see some of the wonderful, and not all of, but some of the wonderful education content that's available from ISBT. And again, it is from the trusted content and really from the experts in their fields in each of these areas. And we're seeing, you know, beverage companies now accessing and using this content rather than creating content and having to maintain and sustain it themselves. So, you know, major beverage companies and a lot of supplier companies are on board now, you know, with corporate contracts pulling this data, as well as obviously individual members using the content and learning the industry. So one great example is Fundamentals of Beverage Technology. If you're new to the beverage industry, this is a course, you know, I would recommend to anybody, you know, starting new in the industry. And you can imagine we all know a lot of those, and that keeps happening. So, which is a really good primer to learn the language of the beverage industry, so to speak. Following the presentation by Manus, our co-chair for BevTech Asia Pacific, Mr. Sean Harrington, will take you through the beverage market and trend data that we've put together for you. Good morning, everyone. My name's Sean Harrington from ISBT.
It's nice to join you for this ProPak webinar. Today my presentation is from our Beverage Institute, and I'm just going to give you a beverage industry overview. The agenda will be, we'll just talk about the history of beverages a little bit, global beverage consumption, packaging challenges, and looking to the future. If we have a quick look at the history of carbonated beverages, Joseph Priestley first carbonated water in 1767. He was supposed to be an astronomer on James Cook's second voyage to the South Seas, but wasn't chosen. He still contributed in a small way to the voyage, as he provided the crew with a method for making soda water. He speculated that this soda water might be a cure for scurvy, which obviously it wasn't, but he later published a pamphlet with directions on impregnating water with fixed air, but he didn't actually commercialize it. It was people like J.J. Sweat, who we know, that very famous name, who made fortunes from it. Another key point in the history of beverages is 1952, where the first diet soda was made by a gentleman called Kirsch. He actually added an artificial sweetener called calcium silicate to sweeten his first diet soda, which was a ginger ale. You can also see from here that the consumption of beverages is gone up exponentially. 1970s, there was around 2.4 billion gallons globally, where in 2015 that's increased to 12.76 billion gallons. So the market is increasing all the time. What kind of beverages are we talking about? If you categorize the beverages, it's always a challenge, especially as the boundaries are becoming ever more blurred. On the screen at the moment is a common way to categorize the different types of beverages that we are used to today. Just to look at the global market share, you'll see that the Asia Pacific region, our region, is a huge portion of that. Asian soft drinks, or the soft drink market here, is determining the growth potential of the global soft drink market. You know, larger populations in Asia with growing economies. If you take the example of the USA, for example, has 3 urban areas with a population over 8 million, like New York, Los Angeles, Chicago, where in Asia we've got 25 of those and 11 of them are in China. So we're impacting greatly on the global market trends. If we look at the beverage categories, you can see that the largest portion of that pie chart is packaged water, followed by carbonated beverages, but now there are also a lot of smaller sectors, different types of beverages that are coming onto the market and becoming trendy with the consumer. If we look at global beverage consumption, you can see that's also been changing over the years. The dynamic of what people are drinking is changing. You know, bottled water has overtaken carbonated soft drink a long time ago. The next chart that I've got shows that pivotal point, which is in 2015, where carbonated soft drinks had a volume growth to just 1%, where water had a growth of 6% at that same time. So even though carbonated soft drinks are not going away, there's no real growth at the moment in that kind of product. So traditional products are tending to be on the decline, like carbonated soft drinks and fruit-based beverages. We can attribute that to sugar and high fructose corn syrup concerns with the consumer. And products that are on the increase are things like added value waters, ready to drink coffee, energy drinks, sports beverages, tea, etc., that are going to give the consumer health benefits. Bottled water is still a big part of the market, as I mentioned before, and that doesn't seem to be going away. Why is carbonated soft drink consumption declining? A portion of it is because people are tired of drinking them. Mainly it's because of health benefits or the perceived health benefits of the other types of beverages.
and a lot of consumers are switching from CSDs to other types of beverages. The food and beverage companies in the market, if you look at this eye chart, it's basically showing that most of the brands that we're consuming these days are owned and operated by 10 companies. Those 10 companies tend to switch those brands around a little bit, but it's really those 10 companies that are controlling most of the food and beverage that we're buying today. The companies to watch out for are the craft soda guys. I mean, this trend has happened in the beer industry, and it's now happening in the soda industry. So you're seeing more and more small players coming to market with different types of beverages, attracting consumers to buy their kinds of products. And also the bigger soft drink companies are bringing out these craft type brands as well, which have unique beverages, seasonal, regional type beverages and products in them. This slide's just showing the evolution of beverage choices. You can see back in the 70s, we didn't have a lot of choice when it came to what we were going to drink. It was either a carbonated soft drink, a juice, milk or tea or coffee, something like that. If we move forward to the 2000s, there's a huge amount of choice of what we can drink today. You know, drinks that are basically designed for weight loss, for women only, protein enhanced drinks, drinks that have specific health benefits, fortified water, energy drinks, etc., etc. So consumers are becoming more and more particular about what they've got to drink. Ingredients are a key component of our industry. Basically, these are the building blocks of the beverages that we produce. As I said, bottled water is the fastest growing beverage, but it's also a key ingredient in almost all beverages. Consumers now seem to be trending towards natural, which isn't always very well defined by regulators, and it's presenting a unique challenge when deciding what ingredients we have to use in our beverages. With this change in beverage portfolio, it's also having an impact on the packaging that we use. We have to design the packaging and make it attractive for the consumer, so that when that product's sitting on the shelf, it acts as a 24/7 salesperson for us, attracting the consumer to buy that product. But that package also has to be designed in a way where the ingredients inside aren't going to spoil, etc., etc. So there are a lot of packaging challenges, packaging design challenges coming up in the future. The future marketplace, we feel, will be a different arena. You know, those regular carbonated soft drinks and diet soft drinks, milk, etc. There really is no growth in that area, but there are still huge volumes. So that business isn't going to go away. It's still a $35 billion industry. So those products still have to be manufactured. But if we want growth in our business, we have to move some of our business towards the drinks that consumers are looking for with these health benefits. You know, things like almond milk, coconut water, etc., enhanced teas, flavoured waters. You know, these seem to be the market trends at the moment. Health and wellness will continue to be a strong trend in the marketplace. Most emerging categories that we see have health and wellness attributes and/or promise specific functional benefits. And if we take a look at the categories today, they're very different to what they were in the past. You've got a lot of plant-based beverages, probiotic type beverages that are coming to market, energy shots, health shots, etc. And there are very short-term trends that are happening as well, and we have to be there to ride those short-term trends, like coconut water, kombucha tea, for example. You know, are just some of the trends that have been around currently. So yeah, the marketplace is changing tremendously from what it was in the past. Is rebranding to expand itself in the market.
it's currently advertising and touting milk as a great source of protein, chocolate and flavoured milk as a great energy source, products like drinkable yogurt, single serve on the go packaging. But milk also has competitors. So, you know, almond milk is very much on the rise, oat-based milk, soya milks, etc. Are becoming more and more popular these days. So just in summary, we really don't know the short and long-term impacts of COVID. They're still to be determined. But one thing we do see is consumers are leaning more towards health and wellness-based products. It's a very dynamic business and changing very rapidly, and our businesses have to be designed to adapt to those changes quickly. There's still a massive volume of consumption. You know, that hasn't gone away. It's still there and it's still increasing. You know, refreshing beverage products that people are looking for with health and fruit-based type products. It's very, very on trend at the moment. One thing's for sure, that the consumer is driving those changes. They're making their choices and they're not doing as they did in the past, stick to their brand and stick with it forever. They're quite fickle at the moment and they'll change brand quite quickly if a new trend emerges. So really the future's an open book, and anything could happen. So thank you very much for spending some time with me today, and hopefully my presentation was informative and the previous presentation on ISBT was informative for you. If you have any questions, please don't hesitate to contact the ProPak guys, or you can contact myself directly. And I look forward to meeting you all in person sometime in the future. So thank you very much and have a good day. All right, so now what we saw just now is the overview of the beverage industry. And on behalf of ProPak Asia, we are welcoming such a high level of partner in the industry. And of course that we are right now in the process of bringing ISBT BevTech to Bangkok. So please look forward to that, that news. So ISBT is on the, let's say, the leading edge of the technology of beverage industries in the world. But on the Thai side, there is the Thai Beverage Industry Association. We saw the companies, the name of the companies who are the major manufacturer of the global beverage industries. On the Thailand side, Thai Beverage Industry Association belong to the top levels of the beverage industry inside of Thailand. So the next session is going to be Thailand focused. What we're going to talk about, we have two very, very high level speakers from Food and Drug Administration of Thailand, and the other one is from the Excise Department of Thailand, Ministry of Finance. So the first speaker on the Thai beverage trends is going to be on drink tax and the trends on the functional drinks in Thailand. From the Ministry of Finance of Thailand, the Excise Department, Principal Advisor on Excise Control System Development, Mr. Natakon Utensut. Sawadee krab. Good morning, everyone. Thank you very much for having us. For myself, to spending about 20 to 30 minutes time to explain about our tax structure on the beverages. So let me show you what I'm going to present it to you today. We're talking about the Thai drink tax and trend for the functional drink in Thailand. So can you go to the next slide, please? This is the purpose of the excise tax. We are focused on the health, environmental issues, and also energy issues. However, the main mechanisms that we have is our priority of our responsibility. First of all, is maximizing revenue, tax collections. We are going to have a government policy is another key concept.
lastly, we having a idea on the biggest mechanism is competitiveness for the domestic producer. So by looking at this for health issues, mean we would like to have a idea that we would like to promote a better health, better choice for the consumer by using the tax. In this case, is sugar tax. And also we have to concern with our tax collections on term of revenues. And also we have to be concerned with our domestic competitiveness. Next, please. So you will see that in the past, we are taxing the soft drink based on the luxury products, mean that the products are not necessary for consumption. The products are soda, that means mixed with alcohol, carbonated soft drink, energy drink, or juice, fruit juice. So in the past, we based on the so-called ex-factory price or SIP price, the import price, and then we tax on that particularly. From 2017, we having a new tax scheme has been added on. We call the health tax or the health concern. Basically, we tax on not on the average side, but we are taxed on specific size based on the sugar content. Mean if you have more sugar content that create calorie, that base is subject to excise tax. So you will see that some products are not subject to excise tax on the average side. However, some products also having a sugar content that generate calorie that also be subject to the health tax on the specific side. Next, please. You will see that we having a so-called taxations on the non-alcoholic beverages be based on two main purposes. One is the tax policy. As I mentioned earlier, specific and average, health and luxury products. And also we're using a tax differentiate to change the behavior of consumer. And also we consider the so-called the effective of the tax lead on to the consumption on substitution side. However, the other idea that is going to be very important for us is so-called non-tax policies. We have been working with the Thai Beverage Associations. We're working with the Health Association on the rising awareness about the sugar consumption, change in consumption habit, create a cooperation between public and private sector to suggest the substantial the sugar intakes, and also provide with the variety of healthy beverages in terms of the so-called healthier logo. Next, please. And you can see that we have a tax structure according to our new law, 2560, and you see that on the left-hand side, we tax on the average side that we call the luxury purpose. And on the right-hand side, we are taxed on the so-called sugar contents. If you are below 6 grams per 100 milliliter, you have no tax. However, if you have between 6 to 8, you have 10 stang, 30 stang, and 1 stang later. And I would like to focus on 10 to 14 grams per 100 milliliter. Today, we have tax at 1 baht per liter. However, in this coming 1st of October 2021, we're going to have a 3 baht per liter. However, due to the so-called COVID-19 pandemics, we are considering to reduce pandemic issue. So we are considering an opportunity for delaying the tax for another 1 year. So this is still under the ongoing for the cabinet approval. This is just an idea on how we can resolve these issues. You see that in this particular chart, you will see that higher the sugar content, higher the tax, and also we have a duration of 6-year period for the producer to
try to reformulate their products, mean try to reduce the sugar contents to cope with the higher tax, because the tax here in this, on the right hand side, you will see that is the progressive rate. So the maximum is 5 baht per liter in 2024 onward, but we can expand it a little bit more due to the pandemic issues. Next, please. This is just showing you that we have a step of sugar increase. For example, let me focus on 10 to 14 gram per 100 milliliter. That is focused on the so-called soft drinks. However, for the 14 and 18 onward, basically is the energy drinks. So you will see that right now we have a lot of products try to reduce their own sugar contents to cope with the higher tax. So in the future, we hope to see that the tax itself will generate the consumer choice for a lesser sugar for the consumer. So that means the preference for the consumer can choose a lesser sugar that generate for basically focus on generating the calorie. Next, please. So I give you an example of the tax burden. On the left-hand side is 11 grams of 100 milliliters of sugar contents, and the size of the product is 325 milliliters. You will see that today the tax is 1.87 stans, mean 1 baht something. So adding the interior tax, the total tax burden is around 2.6 baht. However, if you are not trying to reduce their own sugar contents, in the near future, 2024 onwards, you might have faced with the burden of 4.26 baht onward. So that means the burden will increase at least 100% from 2 baht to 4 baht per 1 can of products. For example, if the product itself is 12 baht, the burden is around 4 baht something if you are not trying to reduce your sugar content from 11 grams per 100 milliliter down. Next, please. This is just a chart to show you how the tax being collected. The total amount of the tax revenue that we collected from 2014 to 2020. For example, 2014, let's say 2014, we have a tax collection. The total revenue of excise tax collection is 379 billion baht. And the sugar tax, no, not sugar tax, non-alcoholic beverages is taking account of 16 billion baht, so around 4.3%. But if you move toward our revenue being collected from 2000 and let's say 2018, we have a total tax revenue as the 580 billion, and the total collection is 21 billion baht. So we have after we have a sugar content tax being introduced, we have an increase of revenue on the non-alcoholic beverages from 16 billion to 21 billion, almost 22 billion. So that's around 4 billion increase. So this is due to the so-called tax on the sugar. So let me just focus on the sugar tax alone. 2018, we have a sugar tax revenue being generated is around 2.9 billion. So it's around close to 3 billion. But from 2019, the tax been reduced to 2.4 billion because of some of the products has been reduced their own sugar content. That is good for consumer. And however, 2020, we have an increase in the consumptions on the soft drink. So we have a sugar content has been, the tax revenue being generated by the sugar content is around 2.8 billion baht. This is the second phase of the sugar tax. We have been increased by 100% from 50 stang to 1 baht.
but the revenue not increased by 100% also because of the consumer and producer has been concerned with the sugar content. Next, please. This is the graph to show you that for the last 3 years, 2018 and 2019 and 2020, you will see that we have a massive decrease in the sugar content. For example, if you focus on the far right-hand side first, let's say, you see that from between 14 to 18 gram of sugar, the tax on revenue being generated 2018 is around 824 million baht. 2019 is 281 million, and 2020 is 341 million. So when you see they have a massive shift from 14 to 18 gram to 10 to 14 gram of sugar. Let's say, let me compare 2018, we have 824 million being collected between 14 and 18 gram. But for the 10 to 14 gram, we have collected only 1.5 billion. However, if you look at 2019, the revenue being generated by between 14 and 18 gram is only 281 million. And the revenue being collected is 1.5 billion. And also 2020, you will see that revenue being collected is only 341 million for 14 and 18 gram. But the massive increase on the revenue between 10 to 14 gram is to 1.8 to 1.9 billion baht. So you will see that in this particular exercise, you see that we have a massive reductions on the sugar content between 14 and 18 grams to 10 to 14. So the revenue being collected has been increased quite a lot. However, when you look at from the left-hand side, also been, according to our idea that we have a increase in the revenue being collected more than between 6 to 8 grams, compared with 8 to 10 grams, same intuitions, same explanation also. Next, please. This is the focus that I would like to let the audience know that not just the sugar contents that we've been focused on, we also been generating a new tax system that focused on the, we call it functional drinks. Mean the functional drink based on the water base or the fruit base, we have been supporting massively. So, and the result show is quite promising. For example, from 2019, we collect the tax only 2.7 million baht. However, for the 2020, we have an increase to close to 300 million. So we have a massive increase on functional drink on both water-based and fruit-based. For example, you see in the shelf, when you go to the convenience store, you see that the water with vitamin C, vitamin D, or also fruit juice with extra collagen, extra vitamins also being shown in the shelf. So that means this is just an idea that we can explore a new product. When you can imagine that, for example, if you go to Japan, you go to the convenience store, you see in the shelves that they have many variety of drinks. And Thailand has just a limited variety of drinks. So by promoting the so-called functional drinks, that means we also give the consumer an opportunity to try to consume a lesser sugar, because of those products with vitamin also have the healthier logo, mean they have very less sugar, less than 6 grams per 100 milliliters. So in this particular exercise, you see that this is the tax collected from the sugar contents.
or some revenue from the revenue side. 300 million baht mean the product size is more than 30 billion. This is just example because some fruit juice we tax only 3% and sugar content also be 0. So this is exercise that to show that we have an opportunity to promote a new product for the industry and also benefit to consumer. That means the consumer can buy a product, more variety of products and less sugar, and also better for the health with the extra vitamin that you can need, you may need it. And next slide, please. So I just would like to focus on the detail on this. For example, in 2019, as I mentioned, water-based is only Right. We seem to be having internet connection difficulty. Please hold on for the continue of the webinar. Now, if you have any question on the sugar tax or for the excise department, but as well as the questions for the next session, which is on the cannabis, marijuana, and hemp, please drop your question with your email. We'll be providing your questions with the email to the speakers directly. Thank you. Okay, just a bit of an advertisement in the meantime. Today in the afternoon at 3 p.m. GMT +7 Bangkok time, we will actually continue on the Drink Connect webinar of ProPak Asia. That is going to be on the new innovation in packaging by the World Packaging Organization, or the WPO. That session will be covering the packaging design innovations, developments in packaging innovations, and advancement in beverage packaging. Now, today's session is going to be about the trends and the innovations, but we will actually have full range of both market trends, innovations, and sustainability during the ProPak Asia virtual events that's going to be happening during the 2 weeks of 9 to 23rd of June. So we are in the planning process, so please keep your eye out on the invitation to the virtual event. Thank you. Okay, we seem to have the internet
on the presenter's backup. Please hang on tight for the continuation of the presentation on this from the Excise Department. The audience know that not just the sugar contents that we've been focused on, we also been generating a new tax system that focused on the, we call it functional drinks. Mean the functional drink based on the water base or the fruit base. We have been supporting massively. So, and the result show is quite promising. For example, from 2019, we collected tax only 2.7 million baht. However, for the 2020, we have an increase to close to 300 million. So we have a massive increase on functional drink on both water-based and fruit-based. For example, you see in the shelf, when you go to the convenience store, you see that the water with vitamin C, vitamin D, or also fruit juice with extra collagen, extra vitamins also being shown in the shelf. So that means this is just an idea that we can explore a new product. When you can imagine that, for example, if you go to Japan, you go to the convenience store, you see in the shelves that they have many variety of drinks. And Thailand has just a limited variety of drinks. So by promoting the so-called functional drinks, that means we also give the consumer an opportunity to try to consume a lesser sugar, because of those products with vitamin also have the healthier logo, mean they have very less sugar, less than 6 grams per 100 milliliters. So in this particular exercise, you see that this is the tax collected from the sugar contents or some revenue from the revenue side. 300 million baht mean the product size is more than 30 billion. This is just example because some fruit juice we tax only 3% and sugar content also be 0. So this is exercise that to show that we have an opportunity to promote a new product for the industry and also benefit to consumer. That means the consumer can buy a product, more variety of products and less sugar, and also better for the health with the extra vitamin that you can need, you may need it. And next slide, please. So I just would like to focus on the detail on this. For example, in 2019, as I mentioned, water-based is only tax collection is 2.7 million baht. However, for 2000, have an opportunity to promote a new product for the industry and also benefit to consumer. That means the consumer can buy a product, more variety of products and less sugar, and also better for the health with the extra vitamin that you can need, you may need it. And next slide, please. So I just would like to focus on the detail on this. For example, in 2019, as I mentioned, water-based is only tax collection is 2.7 million baht. However, for 2020, the tax collection is 107 million baht.
and the extra 25 milliliter has been sold in the market. However, if you look on the fruit base, in 2019, we have zero tax collections on the fruit base. Right now, we have the fruit base tax collection of almost 192 million. And the amount has been sold to the consumer is around 145 million liters. That means consumer can consume more than 170 milliliter in 2020 with less sugar contents and benefit to consumer in terms of extra collagen, extra vitamins, and also so on. So this is the benefit that we are trying to promote. That means Thailand can be a hub of variety of functional drinks. In the ASEAN, Thailand would be benefit from this because we can moving toward the so-called a healthier products. Next, please. So in this particular exercise, we'll see that on the left-hand side, we have a temporary permanently shut down on many business due to the COVID situations, disappearing of 40 million tourist demand, and also the local purchase power has been declined due to the layoff in some situations due to the COVID pandemics in the last 2 years. The sugar tax in the third phase that increased by 3 times more. For example, if you remember from the previous chart, see that from 10 to 14 grams, the tax will be increased from 1 baht to 3 baht per liter. So that means it's 3 times more increase, affect the beverages industry. The excise department has been considering to reduce the burden on the sugar tax increase to postpone the third phase implementations because due to the issue that I mentioned earlier. So the pandemic situation here will unfold around 2022 due to the vaccines coming and also fully affected by the tourist demand. Also be hopefully 40 million tourists that will be dissolved in a couple of years time. So in 2022, we should be able to not get back to a normal situation. It's getting better. So we hope that in the next years, everything should be better due to the vaccine and also tourist situations. Next, please. So the key feature of the non-tax measure to arise the public awareness on the non-tax that I mentioned earlier is also be important. So I would like to stretch on this a little bit more. First is to promoting the activity or campaign to raise awareness of the advocate for the health and dietary behavior, promoting healthier choice logo, food labeling education program, increasing the distribution channel of the healthier products, promoting a nutrition education program designing to reduce sugar intakes in school, and cooperation between public and private sector to increase the collaborations for the tax and non-tax policies. Those are the key for success for the non-tax policy. So we will work together from excise point of view with the public health and also the private sector to generate those awareness that I mentioned. So next, please. So future direction of non-tax alcoholic beverages. First of all, we will promote the health awareness as the key to excise tax development and also tax innovations, encourage the beverages industry to reformulate that products according to our low sugar contents, make sugar-free drinks cheaper and increase more healthier products for the consumer, and also functional drink will be based on the coming. For example, functional drink should drink trend will be growth and become healthier trend.
So in the future, on the left-hand side, we will quite familiar with the healthier logo, and also the specific rate will be increased, and overall on the luxury products will be decreased in the future. Next, please. So key success factor that we try to evaluate every time we introducing a tax policy is the four main purpose. One is this tax or non-tax measure give them a fair trade, fairness in terms of the sugar contents. So this means the unit of the tax based on the locally produced or imported sugar, sweetener beverages to increase the create a fairness. A higher sugar content should be a higher tax, and transparency also be another key factors. A guideline daily according to the GDA, labeling intend to consumer to take healthier choice, and simplicity sugar suggested that retail price and average and tax plus the sugar tax based on the specific would be applied. So make it more simple. The efficiency side, we hope that by doing fairness, transparency, and simplicity, we should generate efficiency in terms of both between manufacturer to reformulate the products and also increase consumer awareness, and should be an end result that the sugar tax that we collected should be decreased because of consumer consume less sugar, manufacturer producing less, try to reformulate their products to produce less sugar. Hopefully, by explaining all the concept that we hope to achieve, and we trying to achieve what we are doing. And if you have any question, feel free to ask. And this is my presentation, and I would like to end this presentation now. If you have any question, feel free to ask. Thank you very much for spending time with me. Thank you. Right, so that comes to the end of the excise department presentation. And like I mentioned, if you have any question, we have to be connecting through the emails at the current time. We apologize for any technical difficulties that we have. Seems today we don't have the internet on our side, and it seems to happen quite often in the current times. So what we saw there is the tax on sugar sweetener, and I understand that there are some questions coming through on whether this includes artificial sweetener or not. I seem to have conflicting information, so I would not be able to provide you this reply to this particular question. And I would highly suggest if you are in the business of sweetener or in the business of soft drinks that contain sugar content, I highly suggest that you study up or get in touch with the excise department directly. They'll be able to provide you all the necessary information. So the next session that we're going to have is going to be by the Ministry of Public Health of Thailand. It's going to be from the Food and Drug Administration in the Food Division. And the speaker for today, we have Food and Drug Technical Officer at the professional level. He's going to come and talk to us about the cannabis, hemp, marijuana, the opportunities and the challenge. What are the regulations as of today, or what regulations that are in the works that will be coming, which is going to be the opportunities for us all. So I'd like to welcome Mr. Ekamon Natnan. For the translation, please click on the interpreter at the bottom. The audible presentation, the audio presentation today will be in Thai, so I will be providing the English translation. Please click on the presentation presentation. Thank you. สวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับก็ยินดีที่ได้มา
แชร์ข้อมูลกับผู้เข้าร่วมสัมมนาของ ProPak เอเชียปี 2011 นะครับสำหรับวันนี้ก็ทางผมกองอาหารสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็จะมาขอแชร์ข้อมูลเพื่อที่จะเป็นไอเดียให้กับผู้ประกอบการหรือว่าสตาร์เตอร์หลายๆท่านที่อยู่ในงานสัมมนานี้ได้รับทราบรับฟังเกี่ยวกับกฎหมายของกัญชาและกัญชงที่จะนำมาใช้ในอาหารนะครับก็สืบเนื่องจากกฎหมายภายใต้พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครับเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 ปี 2563 ซึ่งประกาศเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2563 แล้วก็มีผลบังคับใช้ในวันถัดไปคือวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2563 นะครับกำหนดให้พืชกัญชาและกัญชงเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 ยกเว้นส่วนต่างๆของต้นกัญชาและกัญชงดังต่อไปนี้ที่ได้รับอนุญาตปลูกถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งรวมไปถึงส่วนกิ่งก้านลำต้นเส้นใยใบที่ไม่ติดช่อดอกนะครับส่วนกัญชงก็เช่นเดียวกันแต่ว่ากัญชงจะรวมถึงเมล็ดกัญชงด้วยนะครับและสารสกัด CBD ที่มีสาร THC ไม่เกิน 0.2% นะครับรวมถึงกากจากการสกัด CBD ด้วยแต่ว่าค่า THC ก็ต้องไม่เกิน 0.2% ซึ่งประกาศฉบับนี้ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม ปี 2563 เนี่ยบังคับใช้เนี่ยส่วนต่างๆของพืชกัญชากัญชงจะไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปครับเมื่อมันไม่ใช่ยาเสพติดความหมายของมันก็คือเหมือนพืชอื่นๆที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในส่วนต่างๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเอาไปใช้ในอาหารเอาไปใช้ในเครื่องสำอางเอาไปใช้ในส่วนอื่นๆผลิตภัณฑ์สมุนไพรหรือเอาไปใช้ทางยานะครับแต่หลังจากนั้นเมื่อปลดสิ่งเหล่านี้ออกมาตอนแรกก็จะเป็นเดดแอร์ที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ในส่วนไหนได้บ้างเอาไปใช้อย่างไรนะครับกองอาหารสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาที่กำกับดูแลพระราชบัญญัติอาหารก็ต้องดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติอาหารเพื่อจัดการตัวกัญชากัญชงและส่วนต่างๆที่ไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปนะครับเดิมทีภายใต้พระราชบัญญัติอาหารปี 2522 เนี่ยมีการกำหนดประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 378 นะครับ376 ครับกำหนดพืชที่ห้ามใช้นะครับส่วนต่างๆของพืชส่วนต่างๆของสัตว์ที่ห้ามใช้ในอาหารซึ่งหนึ่งในนั้นรวมไปถึงพืชกัญชากัญชงเนื่องจากว่าเดิมทีเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 นะครับเมื่อกัญชากัญชงถูกปลดล็อกสิ่งที่กองอาหารดำเนินการคือปลดพืชกัญชากัญชงและส่วนต่างๆเหล่านั้นออกมาให้สามารถใช้ในอาหารได้นะครับและเอามาใช้อย่างไรนะครับซึ่งที่ผ่านมากองอาหารได้ดำเนินการผ่านไปแล้ว2 กฎหมายที่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 425 ซึ่งบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับเป็นต้นไปเป็นประกาศที่พูดถึงอาหารที่ห้ามใช้ห้ามผลิตห้ามจำหน่ายนะครับซึ่งเป็นการแก้กฎหมายเดิมที่ห้ามกัญชากัญชงใช้ในอาหารนะครับส่วนประกาศฉบับที่ 2ที่ออกมาติดกันคือประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 425 เป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดให้เมล็ดกัญชงสามารถเอามาใช้ในอาหารได้อย่างไรแบบไหนทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งสาระสำคัญก็จะมีหลายๆส่วนแล้วผมจะกล่าวในลำดับต่อไปกลับมาที่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 424 ก่อนซึ่งเป็นเหมือนประตูเปิดปลดล็อกให้กับพืชกัญชากัญชงนำมาใช้ในอาหารได้คำว่าอาหารที่ผมพูดถึงนี่คือทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแบนหรือห้ามใช้พืชสัตว์ส่วนต่างๆของพืชหรือสัตว์ในอาหารนะครับซึ่งภายในประกาศกระทรวงสาธ
สาธารณสุขฉบับนี้ก็จะมีประกาศบัญชีแนบท้ายพืชอยู่จำนวน80สายพันธุ์80รายการนะครับโดยกำหนดพืช80รายการเหล่านี้ห้ามนำมาใช้ในอาหารซึ่งส่วนสำคัญคือลำดับที่18นะครับมันคือสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้แล้วก็เป็นท็อปิกที่เราคุยกันวันนี้พืชลำดับที่18คือพืชกัญชาและกัญชงนะครับภายใต้ประกาศฉบับนี้กำหนดว่าพืชกัญชาและกัญชงเป็นพืชที่ห้ามนำมาผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายเป็นอาหารยกเว้นส่วนต่างๆดังต่อไปนี้ที่ได้รับอนุญาตการปลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายและมีคุณภาพหรือมาตรฐานเป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดนะครับส่วนต่างๆก็คือกิ่งก้านลำต้นเส้นใยนะครับรากรวมถึงใบที่ไม่ติดช่อดอกสารสกัด CBD ที่มี THC ไม่เกิน 0.2% และกากจากการสกัด CBD ที่มี THC ไม่เกิน 0.2% ซึ่งเป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขของยาเสพติดให้โทษที่ปลดล็อกกัญชาหรือกัญชงนะครับแต่สิ่งสำคัญของประกาศฉบับนี้ก็คือออกมาเพื่อล้อกับประกาศกระทรวงสาธารณสุขของยาเสพติดให้โทษนะครับกำหนดให้ส่วนต่างๆที่ยาเสพติดให้โทษปลดล็อกออกมาไม่เป็นยาเสพติดแล้วเนี่ยเอามาใช้ภายใต้พรบอาหารได้นะครับเอามาใช้อย่างไรภายใต้ประกาศฉบับนี้กำหนดว่าต้องเป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องที่จะประกาศต่อไปนะครับความหมายของมันทั้งหมดภายใต้ประกาศฉบับนี้1พืชกัญชากัญชงในส่วนที่ปลดล็อกจากยาเสพติดให้โทษกิ่งก้านรากใบนะครับเมล็ดกัญชงสามารถเอามาใช้ในอาหารได้เอามาใช้อย่างไรการประกอบอาหารมันอยู่รอบชีวิตอยู่รอบๆตัวเราเนาะเริ่มตั้งแต่ปรุงอาหารในครัวเรือนนะครับปรุงอาหารในร้านอาหารแผงลอยหาบเร่สตรีทฟู้ดต่างๆไปจนถึงการผลิตอาหารไม่ว่าจะเป็นผลิตในสถานที่ผลิตอาหารขนาดเล็กผลิตในโรงงานผลิตอาหารขนาดใหญ่และเอาไปวางจำหน่ายในช่องทางต่างๆ convenience store หรือว่าร้านชำร้านค้าเล็กๆนะครับอาหารอยู่รอบตัวเราเพียงแต่ว่าการกำกับดูแลของภาครัฐแบ่งแยกออกไปนะครับซึ่งอย.มุ่งเป้าไปที่สถานที่ผลิตอาหารเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นสถานที่ผลิตอาหารเล็กหรือโรงงานผลิตอาหารใหญ่ที่ผลิตใส่บรรจุภัณฑ์หีบห่อและเอาไปวางจำหน่ายในสถานที่ต่างๆแต่การเอาไปใช้ประโยชน์ในครัวเรือนหรือการเอาไปใช้ประโยชน์ที่ร้านอาหารเนี่ยก็จะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานอื่นที่เป็นผู้กำกับดูแลและให้คำแนะนำนะครับดังนั้นพืชกัญชากัญชงที่ปลดล็อกจากยาเสพติดให้โทษแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ในอาหารได้1คุณเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันของคุณเองเอาไปปรุงอาหารในครัวเรือนไม่มีกฎหมายไหนไปกำกับดูแลคุณเพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงส่วนของกัญชากัญชงที่มาจากแปลงปลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายได้และเอาไปปรุงประกอบอาหารได้เป็นการส่วนตัวนะครับสามารถทำได้เลยเพียงแต่ว่าคุณก็จะต้องศึกษาข้อมูลในการใช้นิดนึงเพราะว่าพืชหลายๆชนิดมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวมันเองนะครับมีข้อจำกัดการใช้ดังนั้นประชาชนก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลในการเอาไปใช้ในครัวเรือนของตัวเองส่วนที่2ก็คือการเอาไปใช้ในร้านอาหารที่ปรุงประกอบสำเร็จตรงนั้นจำหน่ายให้กับผู้บริโภคที่เข้ามาซื้อตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติสาธารณสุขที่กำหนดไว้นะครับว่าร้านอาหารเป็นแบบไหนร้านอาหารเหล่านี้สามารถซื้อส่วนต่างๆของพืชกัญชากัญชงมาปรุงประกอบในร้านอาหารได้โดยที่ทำตามข้อแนะนำของกรมอนามัยนะครับซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการกำหนดแล้วก็ออกหลักเกณฑ์ในการเป็นข้อปฏิบัติของร้านอาหารนะครับและสุดท้ายคือส่วนที่อย.กำกับดูแลเป็นหลักก็คือสถานที่ผลิตและก็ผลิตภัณฑ์ที่จะผลิตที่ต้องมาขอรับเลขอย.ครับก็จะต้องออกเป็นกฎหมายเพื่อกำกับดูแลต่อไปซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอธิบายกฎหมายที่มันจะเกี่ยวข้องกับบิสเนสแล้วก็ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนที่อาจจะเป็นผู้ผลิตอาหาร
โรงงานผลิตอาหารหรือผู้ประกอบการที่จะตั้งโรงงานผลิตอาหารนะครับซึ่งหลังจากที่อย.กองอาหารได้กำหนดปลดล็อกเปิดประตูประกาศฉบับที่424เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมากำหนดเฟรมเวิร์กในการทำคอนเซ็ปต์ของการประเมินความปลอดภัยของสารหรือการใช้พืชกัญชากัญชงในส่วนต่างๆซึ่งผมจะมาอธิบายคอนเซ็ปต์เฟรมเวิร์กในการกำหนดก่อนว่าอย.มีเฟรมเวิร์กมีวิธีคิดยังไงในการกำหนดสิ่งเหล่านี้แล้วก็จะออกมาเป็นกฎหมายแบบไหนนะครับคอนเซ็ปต์ในการกำหนดการใช้พืชกัญชากัญชงที่จะนำมาผลิตอาหารและออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารไปวางจำหน่ายหลักการมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับหลักการแรกคือการ pre-registration คือการกำหนดหลักเกณฑ์เริ่มแรกเนื่องจากว่าพืชกัญชากัญชงถูกจำกัดเป็นยาเสพติดให้โทษมาเกือบ100 ปีนะครับการใช้แบบถูกกฎหมายไม่มีแทบจะไม่มีหลักฐานนะครับดังนั้นการกำหนดกฎหมายเนี่ยก็จะกำหนดโดยอ้างอิง paperwork เป็นหลักทฤษฎีเป็นหลักงานวิจัยเป็นหลักไม่ได้กำหนดตามข้อเท็จจริงที่มีการผลิตจริงเนื่องจากว่ามันไม่มีการผลิตจริงที่ถูกบันทึกไว้นะครับดังนั้นข้อมูลในการประเมินเนี่ยก็จะเป็น paper เป็นส่วนใหญ่เป็นงานวิจัยเป็นข้อมูลเซอร์เวย์ของต่างประเทศเป็นหลักนะครับแล้วก็มากำหนดปริมาณที่จะให้ใช้ในอาหารแต่ละกลุ่มแต่ละหมวดนะครับรวมถึงกำหนดความเสี่ยงอื่นๆในการบริหารจัดการเช่นมีการกำหนดเรื่องของการแสดงข้อความคำเตือนของฉลากอาหารที่จะส่งถึงมือผู้บริโภคมีการคอมมูนิเคตเรื่องของความเสี่ยงในช่องทางต่างๆเช่นผ่านทางช่องทางของอย.เองหรือผ่านทางอินฟลูเอนเซอร์อื่นๆหรือผ่านทางหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับในช่วงของการกำหนดกฎหมายช่วงแรกก็จะทำลักษณะนี้หลังจากที่กฎหมายกำหนดไปแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Code Regulation ในการทดสอบในการดูข้อมูลจริงว่าหลังจากที่กฎหมายประกาศไปแล้วเนี่ยมีข้อมูลจริงในการมาจดทะเบียนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์มีสารมีพืชมีส่วนต่างๆเหล่านี้อยู่ในส่วนประกอบอยู่เท่าไหร่นะครับมีปริมาณสารปนเปื้อนหรือสารตกค้างที่เป็น risk factor จริงๆอยู่เท่าไหร่นะครับซึ่งการเก็บข้อมูลนี้ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลหลังจากที่ออกกฎหมายออกไปนะครับเป็นการ surveillance ด้วยข้อมูลจริงแล้วนำข้อมูลทั้งหมดมาประมวลผลรวบรวมข้อมูลในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือการประมวลข้อมูลจริงว่าผลิตภัณฑ์เป็นแบบไหนผลิตยังไงมีส่วนประกอบเป็นแบบไหนรายละเอียดของสารที่ควรจะถูกจำกัดเป็นยังไงและการบริโภคของประชาชนชาวไทยเป็นแบบไหนนะครับเมื่อข้อมูลเหล่านี้ครบถ้วนสมบูรณ์ก็จะถูกนำมาประมวลแล้วก็ปรับแก้กฎหมายอีกครั้งหนึ่งครับดังนั้นกฎหมายที่ออกไม่ใช่ว่าออกแล้วออกเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือมันมีการปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลาแต่กฎหมายกัญชาค่อนข้างจะสเปเชียลนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลจริงในประเทศเลยก็จะถูกกฎหมายก็จะออกมาโดยหลักการทางเปเปอร์งานวิจัยเท่านั้นซึ่งมีโอกาสที่จะทั้งทำได้และทำไม่ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ประชาชนชาวไทยจะบริโภคเกินกว่าค่า maximum limit หรืออาจจะบริโภคไม่เกินก็ได้เพราะก็ยังไม่รู้เทรนด์จริงๆของการบริโภคนะครับอันนี้คือคอนเซปต์ที่ผมเล่ามานะครับซึ่งคอนเซปต์นี้เอามาใช้กับประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่425แล้วและประกาศฉบับนี้ก็ออกมาแล้วนะครับซึ่งบังคับใช้ตั้งแต่วันที่5มีนาที่ผ่านมานะครับประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่425เรื่องเมล็ดกัญชงน้ำมันจากเมล็ดกัญชงโปรตีนจากเมล็ดกัญชงและผลิตภัณฑ์อาหารที่มีเมล็ดกัญชงน้ำมันจากเมล็ดกัญชงหรือโปรตีนจากเมล็ดกัญชงเป็นส่วนประกอบนะครับสาระสำคัญของประกาศฉบับนี้คือกำหนดให้เมล็ดกัญชง
และส่วนของเมล็ดกัญชงการผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากเมล็ดกัญชงเป็นอาหารควบคุมเฉพาะที่ต้องกำหนดเป็นอาหารควบคุมเฉพาะเพราะว่ายังไม่เคยมีผลิตภัณฑ์เหล่านี้ในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นการควบคุมก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ระดับที่สูงนิดนึงนะครับโดยอาหารควบคุมเฉพาะเนี่ยก็จะสเปเชียลกว่าอาหารอื่นๆโดยที่ผู้ที่จะมาจดทะเบียนเนี่ยก็ต้องแจ้งรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดทั้งสูตรส่วนประกอบมีกี่เปอร์เซ็นต์รายละเอียดของฉลากคุณทำแบบไหนมีข้อความคำเตือนข้อมูลตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่นะครับก่อนที่จะให้เลขอย.แล้วก็ไปดำเนินการนะครับอันนี้คืออาหารควบคุมเฉพาะซึ่งภายใต้กฎหมายฉบับนี้นะครับก็จะมีการกำหนดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการบริโภคเมล็ดกัญชงและก็ส่วนต่างๆที่แปรรูปจากเมล็ดกัญชงอย่างเช่นน้ำมันจากเมล็ดกัญชงน้ำมันนี่คือคุกกิ้งออยล์นะครับน้ำมันปรุงอาหารไม่ใช่สารสกัดที่เขาเอาไปหยดใต้ลิ้นอันนั้นเป็นยาแล้วก็โปรตีนจากเมล็ดกัญชงซึ่งองค์ประกอบหลักของตัวเมล็ดกัญชงเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไขมันแล้วก็โปรตีนนะครับภายใต้ประกาศฉบับนี้ก็จะกำหนดมาตรฐานของเมล็ดกัญชงและอาหารที่แปรรูปจากเมล็ดกัญชงด้วยโดยสารที่เป็นสารความเสี่ยงหลักๆอินดิเคเตอร์หลักๆก็คือสาร THC ที่ออกฤทธิ์ทำให้เมานะครับและสาร CBD ที่มีผลใกล้เคียงกันจับกับ Cannabinoid Receptor ได้นะครับดังนั้นภายใต้กฎหมายฉบับนี้ก็จะกำหนดตั้งแต่วัตถุดิบก็คือเฮมป์ซีดตัวเมล็ดเลยที่ออกจากแปลงปลูกเลยต้องมีคุณภาพมาตรฐานแบบหนึ่งมีค่า THC และ CBD ไม่เกินเท่าไหร่นะครับโดยกำหนดตามข้อเท็จจริงของข้อเท็จจริงของเมล็ดกัญชงที่มีการตีพิมพ์ในเปเปอร์ต่างประเทศนะครับโดยสาระสำคัญเมล็ดกัญชงตัวเนื้อเมล็ดกัญชงไม่มี THC และ CBD นะครับเพียงแต่ว่า THC และ CBD มีโอกาสติดมาได้จากการเก็บเกี่ยวเพราะว่ามันจะอยู่ตามเปลือกที่มันไปสัมผัสกับตรงช่อดอกหรือตรงยางของต้นมันนะครับซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยมันจะมี THC สูงดังนั้นเมล็ดกัญชงมีโอกาสปนเปื้อน THC นะครับแต่ถ้าเก็บเกี่ยวดีคัดแยกวัตถุดิบดีมันจะไม่พบ THC นะครับตามข้อเท็จจริงของทฤษฎีครับต่อมาเมื่อเอาเมล็ดกัญชงที่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดมาตรฐานไว้แล้วเนี่ยไปแปรรูปเป็นโปรตีนไปแปรรูปเป็นน้ำมันนะครับก็จะมีการกำหนดมาตรฐานของโปรตีนที่แปรรูปมาแล้วเนี่ยต้องมีคุณลักษณะแบบมีค่าโปรตีนไม่ต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์มีค่าสารปนเปื้อน THC และ CBD ไม่เกินเท่าไหร่นะครับรวมถึงตัวน้ำมันนะครับก็จะต้องถูกกำหนดว่ามีค่าสารปนเปื้อน THC และ CBD ไม่เกินเท่าไหร่แล้วก็ค่าโปรไฟล์ต่างๆของตัวไขมันนะครับและสุดท้ายประกาศฉบับนี้กำหนดอาหารประเภทอาหารที่จะสามารถนำโปรตีนจากเมล็ดกัญชงไปใส่ได้และหรือไขมันหรือน้ำมันจากเมล็ดกัญชงเนี่ยไปใส่ได้ในอาหารภายใต้ประกาศฉบับนี้กำหนดบัญชีแนบท้ายไว้ว่ามีอาหารใดนำส่วนของเมล็ดกัญชงไปใส่ได้บ้างนะครับและแต่ละอาหารจะต้องมีค่าปริมาณสารปนเปื้อน THC และ CBD ไม่เกินเท่าไหร่นะครับดังนั้นกฎหมายฉบับนี้มันถูกดีไซน์แล้วก็ออกมาตามทฤษฎีเฟรมเวิร์คที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับคือมาจากเปเปอร์มาจากทฤษฎีล้วนๆนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะผู้ปลูกกัญชงในประเทศไทยอาจจะปลูกแล้วเมล็ดกัญชงมีคุณภาพมาตรฐานไม่เป็นไปตามประกาศฉบับนี้นะครับสิ่งแรกที่ผู้ปลูกหรือว่านักลงทุนหรือว่านักวิจัยควรจะต้องทำก็คือแล้วทำยังไงให้มันเป็นไปตามประกาศนี้ได้ไหมมีงานวิจัยมีวิธีไหนทำได้บ้างหรือทำไม่ได้ทำไม่รู้กี่วิธีแล้วก็ไม่ได้ออกมาเป็นงานวิจัยตีพิมพ์แล้วก็ยืนยันว่าทำไม่ได้จ
สิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อมูลส่งกลับมาให้กับหน่วยงานรัฐหรืออย.ใช้ในการประเมินปรับปรุงกฎหมายในขั้นตอนต่อไปอย่างที่ผมกล่าวตั้งแต่ต้นเช่นเดียวกับในส่วนอื่นๆโปรตีนไขมันหรืออาหารที่ใช้เมล็ดกัญชงนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายที่ออกไม่ใช่ว่าจะอยู่ถาวรมันต้องปรับตามข้อเท็จจริงของประเทศไทยข้อเท็จจริงของผู้ประกอบการไทยนะครับอันนี้คือตัวอย่างอาหารที่อนุญาตให้เอาเมล็ดกัญชงไปใส่ได้เช่นพวกซีเรียลที่บริโภคตอนเช้าหรืออย่างผลิตภัณฑ์ขนมอบเบเกอรี่ต่างๆทั้งชนิดหวานชนิดไม่หวานก็สามารถให้ใส่ตัวเมล็ดกัญชงได้รวมถึงสแน็คพวกเมล็ดกัญชงกระเทาะเปลือกคั่วนะครับที่ปรุงรสต่างๆเอามากินก็สามารถเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้หรือตัวน้ำมันคุกกิ้งออยล์เลยเฮมป์ซีดออยล์เลยที่เอาไปใช้ปรุงอาหารเลยหรือการนำออยล์เนี่ยที่อุดมไปด้วยกรดไขมันที่มีประโยชน์ไปบรรจุในแคปซูลนะครับทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ทำได้นะครับอันนี้คือประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่425ที่ออกมาแล้วเป็นการกำหนดคุณภาพมาตรฐานของเมล็ดกัญชงและอาหารที่นำเมล็ดกัญชงไปใส่ได้นะครับออกมาแล้วมีแค่นี้สังเกตไหมครับสิ่งที่ปลดล็อกจากยาเสพติดให้โทษไม่ได้มีแค่เมล็ดกัญชงมันยังมีส่วนอื่นอีกเช่นกิ่งก้านรากใบที่ไม่ติดโทษรวมถึงสารสกัด CBD นะครับซึ่งตอนนี้กองอาหารสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยายังอยู่ในขั้นตอนการร่างกฎหมายในชั้นอนุกรรมการพิจารณากฎหมายนะครับซึ่งก็บอกเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ายังไม่ได้แจ้งไปทางที่ไหนเลยนะครับตอนนี้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นร่างที่เกี่ยวข้องกับการนำส่วนต่างๆของพืชกัญชาและกัญชงเช่นกิ่งก้านรากใบนะครับมาใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการเวียนขอรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับซึ่งถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการผู้ดำเนินกิจการหรืออาจจะเป็นบริษัทที่มีใบอนุญาตผลิตอาหารแล้วหรืออาจจะเป็นสตาร์ทอัพที่กำลังมองหาไอเดียใหม่ๆในการผลิตอาหารทำเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับท่านเข้าไปดูร่างประกาศตัวนี้ได้ที่หน้าเว็บไซต์ของกองอาหารนะครับและสามารถร่วมให้ความคิดเห็นกับร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้ได้ด้วยนะครับโดยเดี๋ยวผมจะขออธิบายคร่าวๆว่าร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้มีอะไรบ้างนะครับวัตถุประสงค์ของการกำหนดกฎหมายฉบับนี้ก็คือหลังจากที่ส่วนต่างๆของพืชกัญชากัญชงปลดล็อกจากยาเสพติดให้โทษแล้วเนี่ยตอนนี้มันต้องมีกฎหมายฉบับหนึ่งเพื่อที่จะมากำกับดูแลส่วนเหล่านั้นในการเอาไปใช้ประโยชน์1เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ2เพื่อยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อาหารไทยด้วยนะครับในการที่จะเอาไปแข่งขันกับต่างประเทศหรือใดๆก็ตามนะครับประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้ก็เลยถูกเขียนขึ้นมาโดยสโคปของมันเป็นการกำหนดให้ครอบคลุมส่วนอื่นๆที่ปลดล็อกที่ไม่ใช่เมล็ดกัญชงและไม่ใช่สารสกัด CBD นะครับในการนำมาใช้ในอาหารดังนั้นถ้าประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้บังคับใช้ออกไปก็จะมีผลิตภัณฑ์อาหารที่ใส่ใบกัญชาในเมนูอาหารที่เป็นอาหารพร้อมบริโภคหรือคุกกี้เบเกอรี่ต่างๆที่มีการใช้ใบกัญชานะครับเป็นส่วนประกอบหรืออาจจะรวมถึงน้ำสต๊อกต่างๆน้ำต้มต่างๆวัตถุปรุงแต่งรสต่างๆนะครับที่ใช้ใบแห้งของกัญชาหรือว่าที่อาจจะใช้ลำต้นกิ่งก้านในการทำน้ำสต๊อกก็ได้นะครับแต่เรามาดูคีย์ในการกำหนดมาตรฐานของตัวประกาศกระทรวงตัวนี้ก่อนนะครับอย่างที่ว่าไปแล้วตัวอินดิเคเตอร์สำคัญในการกำหนดความเสี่ยงของพืชกัญชากัญชงก็คือ THC สาร THC ที่มีผลต่อจิตประสาทนะครับดังนั้นภายใต้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้เลยออกมาในลักษณะกำหนดให้มีปริมาณ THC
และ CBD ไม่เกินเท่าไหร่ต่อผลิตภัณฑ์1แพ็กเกจผลิตภัณฑ์1แพ็กเกจนะครับเช่นข้าว1กล่องที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อนะครับจะปริมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่250 กรัม350 กรัม400 กรัมก็จะสามารถมีค่า THC ได้ไม่เกิน 1.6 มิลลิกรัมต่อแพ็คหรือเป็นเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นไซส์50มิลลิลิตร100มิลลิลิตร200มิลลิลิตรก็จะมีค่าสาร THC ได้ไม่เกิน 1.6 มิลลิกรัมครับอันนี้ตัวอย่างของการกำหนดมาตรฐานนะครับซึ่งการกำหนดแบบนี้ก็จะคล้ายกับสิ่งที่เราคุ้นเคยก็คือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบหรือที่ทุกคนทั่วๆไปเรียกมันว่าเครื่องดื่มชูกำลังหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆมันคือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบนะครับซึ่งคาเฟอีนเป็นสารสำคัญที่ต้องจำกัดการใช้ก็จะมีการจำกัดคาเฟอีนไม่เกิน50มิลลิกรัมต่อขวดนะครับไม่ว่าจะขวดใหญ่ขวดเล็กก็จะมีได้แค่50มิลลิกรัมเช่นเดียวกับค่า THC ที่กำหนดในประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้นะครับและเช่นเดียวกันเมื่อกำหนดแบบนั้นแล้วก็จะต้องมีการกำหนดเพื่อให้ผู้บริโภครับทราบ maximum limit ว่าเขาไม่ควรบริโภคเกิน2แพ็กเกจต่อวันเนื่องจากว่าถ้าบริโภคมากเกินไปก็อาจจะมีผลต่อจิตประสาทแต่การมีผลต่อตัวบุคคลแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมันไม่เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักชีวิตไลฟ์สไตล์นะครับเพราะฉะนั้นบางคน2แพ็คอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่บางคนแพ็คเดียวที่กินไปแล้วเนี่ยมีสารตัวนี้ไม่แค่ 1.6 มิลลิกรัมก็อาจจะรู้สึกเมาหรือว่ามึนงงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประกาศตัวนี้ก็จะกำหนดในลักษณะนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ THC และ CBD ที่พูดถึงเนี้ยคือ THC และ CBD ที่มีอยู่ตามธรรมชาติจากกิ่งก้านรากใบของพืชกัญชากัญชงนะครับไม่ใช่สารสกัดที่ทำให้มันเป็นสารสังเคราะห์ออกมาแล้วใส่ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นประกาศตัวนี้เมื่อกำหนดก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนของกัญชากัญชงมากมายในท้องตลาดถ้ายังมีความสนใจจากผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคอยู่นะครับแต่ตัวนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเวียนเพื่อให้ความเห็นอยู่สำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็เวียนWTO นะครับซึ่งระยะเวลาก็จะแล้วเสร็จภายในไม่ใช่ระยะเวลาสำหรับการเวียนรับฟังความคิดเห็นก็จะสิ้นสุดภายในเดือนพฤษภานี้นะครับหลังจากนี้ก็จะมีขั้นตอนการเอาเข้ากรรมการอาหารแล้วก็เสนอให้รัฐมนตรีลงนามอีกนะครับซึ่งคาดว่าไม่น่าเกินเดือนหน้านะครับก็อาจจะออกมาเป็นประกาศเพื่อให้ทุกคนได้ดำเนินการสำหรับนักธุรกิจท่านไหนที่อยู่ในงานสัมมนานี้สนใจนะครับก็เชิญชวนให้เข้าไปอ่านแล้วก็ให้ความคิดเห็นต่อร่างแล้วก็ส่งข้อมูลมาที่อย.ด้วยนะครับเพื่อข้อมูลเหล่านี้จะมีประโยชน์ในการมาปรับแก้ตัวเลขหรือกฎหมายต่างๆเพื่อให้มันสามารถทำได้จริงในธุรกิจหรือว่าในโรงงานผลิตนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบอกหน้าที่ของอย.ให้ทุกคนรับทราบด้วยแล้วกันนะครับว่าอย.เนี่ยนอกจากที่มีหน้าที่หลักในการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับแต่ทุกอย่างมันต้องบาลานซ์ไม่ใช่ว่าอย.จะคุ้มครองผู้บริโภคสุดโต่งโดยที่ไม่สนใจธุรกิจว่าทำได้หรือทำไม่ได้หรือพูดง่ายๆก็คือไปฆ่าธุรกิจระดับเล็กทั้งหมดทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราภาครัฐผู้ประกอบการบิสเนสต่างๆรวมถึงประชาชนที่เป็นผู้บริโภครวมถึงตัวผมเองตัวพวกคุณเองที่เป็นผู้บริโภคก็จะต้องทำงานร่วมกันนะครับมีความรับผิดชอบร่วมกันอย.มีความรับผิดชอบใน
การกำหนดกฎหมายในการบังคับใช้กฎหมายในการกำกับดูแลผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายภาคธุรกิจก็มีหน้าที่ในการทำตามกฎหมายให้ความเห็นให้ข้อเท็จจริงกับภาครัฐว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างใน business มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในภาคธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่นะครับส่วนประชาชนเองรวมถึงพวกเราเองที่เป็นประชาชนด้วยหรือผู้บริโภคด้วยก็ควรที่จะลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิของตัวเองนะครับอ่านฉลากผลิตภัณฑ์ดูว่าผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรหรือเปล่าข้อเท็จจริงของสิ่งเหล่านี้เป็นแบบไหนดูข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากภาครัฐข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงได้ทั่วไปนะครับศึกษาชั่งน้ำหนักดูข้อเท็จจริงว่ามันเป็นแบบไหนก่อนที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นการคุ้มครองผู้บริโภคมันไม่ใช่แค่อย.แต่มันคือทุกคนนะครับและสุดท้ายก็คือเราหวังว่าภาคธุรกิจที่มีความสนใจในการผลิตกัญชาผลิตภัณฑ์อาหารที่มีกัญชาหรือกัญชงเครื่องดื่มที่ใส่กัญชาหรือกัญชงก็จะให้ความร่วมมือกับภาครัฐเช่นเดียวกันนะครับในการให้ข้อคิดเห็นกับร่างประกาศฉบับนี้ว่าท่านคิดเห็นอย่างไรท่านทำได้หรือไม่ท่านอยากจะให้เป็นแบบไหนนะครับรวมถึงเมื่อกฎหมายฉบับนี้บังคับออกไปแล้วก็ทำตามที่กฎหมายกำหนดและถ้าท่านเห็นว่ามันไม่ถูกมันไม่ชอบมันต้องปรับแก้ต้องยังไงท่านอาจจะเสนอในการทำข้อมูลหรืองานวิจัยต่างๆเพื่อที่จะรวบรวมกับบริษัทเองหรือในภาคส่วนที่เป็นสภาอุตสาหกรรมหรือร่วมกับภาคการศึกษาต่างๆทำเป็นงานวิจัยส่งข้อมูลมาให้อย.เพื่อที่จะทบทวนกฎหมายก็ได้นะครับดังนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนให้ความสนใจในหัวข้อนี้นะครับแล้วก็คิดว่าคงได้ความรู้ข้อมูลไปพอสมควรและหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลเหล่านี้ให้กับทุกท่านฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ All right. So that was the presentation from the FDA and from the cannabis, marijuana, and hemp product side of things. I hope that a lot of us here would see the opportunities looking at many countries that have been legalizing marijuana, whether from recreational all the way to medicinal or all sorts of use from it. There's always good sides and bad sides to everything. So if you're in Thailand, please go have a look at the Thai FDA regulations, the draft on these regulations, and voice your concern or voice your support. And of course, that myself, I'd like to hear from those outside of Thailand what your regulations, what your countries are doing in terms of cannabis, marijuana. Is everything okay now? Anyone? Right. I'm not sure if there's one person said Kunchaneda. Sorry. Okay, great. Thank you, Samuel. We always get this this concern that we are not being heard. But of course, we hope that on behalf of ProPak Asia 2021 and in Informa, we hope that today's session is beneficial to all. And please look forward to the next session in the afternoon at 3 p.m. GMT +7 Bangkok time by World Packaging Organization, WPO, in coordination with Informa Markets Thailand, the new innovations in packaging. To go through packaging design innovations, developments in packaging innovations, and advancements in beverage packaging. Of course, that ProPak Asia will be postponed, as I mentioned, to the 15th to 18th of September, but mid-June, 9 to 23rd of June, we'll have our virtual event. So we have a good content coming from our June cycle as well. So from us here in Bangkok,
Thank you for your attention. Apologies for the technical difficulties. Until next time, thank you. You have a good day and good night.